Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency r torfótti. Aijja 8 tarík Julai 2020, budbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Rohingya kemot Covid fara boredde etolla sinta gorer Rohingya ókkole. Córpon fara de Monu farar mamlare hás adaloti tehkik goribo hoiye militariye. Jenosaidor cikar ói Bangladec duñrai diye de mamlat Rohingya murubbi ókkolore hono boirokot camil no gorer hoiye Bangladecotti begor kemor Rohingya ókkole. Arkanot de Cingot insani hókor kilaf jurum goredde militari ókkolore ICC adalotot defarai karwai goribella UN Security Council ore Amnesty International e goijje mutaliba. Mongdo distriktor bútore bekanuni wafes goille de 28 zonore doro hamor fúañti 6 mac ziyolot diye seza. The Art Garden otti uiththé de kobita ókkol. Hóboror tofsil. Lakálaki Rohingya ókkol toitta sahara loi goi de Bangladec begor kemor bútore Covid-19 farare sinta goredde woktot hom az hom 724 zon Rohingyare korona vairas asé ne nai takid gori sai bade faraiye de 54 zon loti fai kemor bútore vairas no fara fan kamiyabir sáte kabu gori faijje buli hókumotor elanor uore hawala di AFP hóborotti zaher goijje. Lekin lakálaki manúic zama ói táke de kem ókkolot aijjó pabondi lagai raki kemotti baáre bútore aza bon gori manúic zama óito no di fañs zonor uore jamator sáte nomaz foribar pabondir camil aijjó fan dhai dhai manúic azare doro gori pabondi lagai raikké. Covid takid camil kuarantin tákibolla azar pabondi ókkol Rohingya begor kem ókkolor bútore sintar sáte dhoror fúañti luwai táke de asé de etolla ozota mamla no fan muzahabi hasti ókkolor de Rohingya begor ókkolor maze talim di buzai diya ókkol goron zoruri buli kemotti U Aung Myaing e zor di hoiye. Kemor bútore laud spikar ókkol loi talim dedde asé de endilla NGO, INGO ókkole yó talim ókkol diye de asé, lekin yáttu bara aró beci talim don zoruri óiye. In bade aisoleconor hissa, kuarantinor hissa ókkolo muzahabi lidar ókkolor duara talim dibo hoile aró beci behétor óibo, ar tojrubakar ókkolor yó mata foribo de endilla kemor bútore hodún asé de tojrubakar ókkolor de Bormat NGO ókkolot ham goijje de itara volunteer ókkol loi ham goille maincóre buzai di faribo buli hoiye. Hás gori Covid tákile háliga kemotti duñre diyat sira gori rakibo hoi takitot camil no ói luwai táker goi de endilla hóborot leikké. Arkanor uttor dak Monufara de Córpon farat Rohingya ókkolor uore goijje de jurum ókkolor babote hók mozin zaher óibolla zorurot fore de tehkik ókkol gorare hás tehkikor adalot uggwá banai goribo de etolla adalot banaiye buli militarir torfotti elan goijje. Zinor babote haboskanna takid gora, goba ókkolore matai takid gora, moidanot lami tadarot gora ókkol adalotot dhaiye gori zaibo buli militarir torfotti hóbora hóbori dhaiyor Secretary Brigadier General Zaw Min Tun e hoiye. Hókumote banaiye de Azad Tehkik Commission, ICOE e Córpon fara de Monu farar wakiya ókkol bade Gudam farar mamla ókkolore tehkik goron sa hoi dori diye de. Yián mozin Gudam farar wakiyare tehkik goijje de ode ode Major General Mya Kyaw re Córpon de Monu farar mamla ókkolot tehkik goribella rehbar hisafe ar matta zimma diya giye, zere membar hisafe Colonel Than Naing de Colonel Than Laing ore camil goijje. Budidong Gudam farar mamlar maze hosuri asé de militari dhoóñr ofisar ekzon, ofisar ekzonor de sadaron ofisar ekzonore tehkik adalote seza diye hoi taluk asé de adikari ókkole pakka goijje, lekin saf saf nozor a nai de etolla decor bútore de baáre kobul no gore. Endilla Mongdo Doine Andangor mamlar maze yó hosuri goijje de militari ókkolore ziyolor seza di bade seza furaibar bout bosór age Defer Chief Colonel Min Aung Hlaing e seza maf di eri diye de yíanolla dec bideci yó eteraz goijje. Mamla iín adalot kúli tehkik goredde iín dec bidecor hosuri diyattú bara militarittú zimma táka zimma luwa asé de yían daháibolla gorer buli Brigadier General Zaw Min Tun e hoiye. Bangladecót toóitta sáhara loiyé goi de jenosaidor cíkar Rohingya ókkole Bormát aijjó koum hótom karwair samna gorédde Rohingya ókkolor babote abas tuillé, ar dec-bidecót tákkar honó ekkán Rohingya jenosaidor babote boirók karwai goillé Rohingya daidor murubbi ókkolore camil nogoré buli hoi eteraz goijjé. Pece hédmot. Zetónor mazé to zaibó, mogor añárattú corot asé de ki, ehón añára aij 52-r baade añára eçé zedún báiyain ókkol asé, baf báiyain, dada dadi ókkol asé, zedún añára Rohingya musolman asé, ín aijjó foijjonto nijjaton mazé asé. Ek lombor mazé añára zaibar agottún, añára gaçí bustá gul goijjí, zaibar agottú ítarare agottú kiyór nijjaton to házir gorí lowa foribó. Yar baade citizenship ítarare agottú diya foribó. Citizenship di baade, te baade añára eçé citizenship di baade añára ziín niki demand gorí, añára zedún niki corot ókkol asé, añára zedún niki reporter ókkole zedún añára hóbor mazé turé corot ín beggín diya foribó. 11 wán hoán asé, 22 wán foijjonto corot asé añárattú. Ek lombor sobse boro óilde ki, añárar de asé, añárar right, añárar giya, ziyan niki asé, añára eçé di fa foribó. Te ehón foijjonto, aijjó foijjonto zulum gorér ítara eçé. Añárar baf dada zedún asé, házki aikká bosór, aikká bosór, kintu 2012 zulum gorér de. Inor gorér de, añára aái baade ehón foijjonto gorér, ehóno solér, ehóno lorai solér. Mog loi solér, añárar de asé Rohingya, Mog, ítara lorai gorér de, Mog party loi re. Zulum solér de añárar Rohingya zatir uore. Te hétolla buli añára ehón gaçí bazi gussa gul, añárattú eçé soil háir, dail háir, zedún moto moto táki añárattú háibar no lage. Kiyá? Yián añárar dec no de tolla. Te añárar decót zodi buli añárattú aijjó 52 óito, añárattú 24 gónta, 24 gónta añárar de decór mazé ki, añára zolari furani, añárar decór, añárar dilor mazé así. Rate neçile añárar decór monot uçí. Te tolla añára ehón toiyar así, añára bar muluk zedún niki bibinno zedún raza ókkol aiyér, beggúnore apil gorí de hondilla añárar insáf fán, zeddúr ICC court ot tula fore, zeddúr tula fore, zeddúr tuler de asé, añárar insáf fán zoldittú zoldi gorí diba. Te hondilla zulum gorér hoilé morot fuaindóre iskulot dile, maiya fuaindóre iskulot dile, añárar hínore ek gánda gorí háñtot gorí fora, tarár hínore sói gorí fora. Añárar musolmanor maiyafua uggúa honó iskulot zai no fare, zaito no de tará, honó hamot kata, honó permanent mane goitto no de. Zedún Ciyang óiti, Kessang óiti, Borgua óiti, Ciyang óiti, beggún hamot asé, añárar musolman ezzonó hamot nái. Añára gobormentor mazé añárar musolmanor forok no gorá foribó, taráttú musolman loi mol loi samila gorí, ere fán gorí salai zaile añára Rohingya buli hoi manile, hé decor mazé añára zai. Zahazor min sinare de félaile, añára Bormát zaiyaré héçe, zaiyaré añárar hona loibo. Tóile añára zaiyaré héçe keén goittám? Añára eddúror mazé tuáñra bum dháli mari félo babbaye. Bóin fura de féille, maa bóin zulum goijjé, baade fara fura de féille, añárar gór fura de féille, onoráttu yían bisar saibólla añára aiccí de. Mari félai, fua uggúa ziyarot, ar uggúa fua de asé, guli mari félai, ar uggúa ar bái, dhoóñr bái de asé, furai félai, ar uggúa dhoóñr mamu ibá furai félai, ar uggúa dhoóñr mamu fua ibá furai félai. Arkanor de Cíng elakar mazé militariye awam ókkol mara dóra, zulum toziya, háwair hamla ókkol, insani hókor jurum ókkololla sabut goba ókkol faiyé de yíanor de, endilla musolsol jurum gorédde ínolla dec bidec jurumor adalot ICC tuli faribar amol goríbolla UN Security Councilor ere Amnesty Internationale aijja zaher gorí mutaliba goijjé. Bormar militariye forwa sára nobáfi nosinti háwair mamela ókkol goijjé de íine gura fuain ókkol camil awam ókkol moijjé de sabut ókkol faiyé buli Amnesty Internationale hoiyé. Ín baade Arkanor de Cíng mazé hátiyari fozzat aró bicí bura ódde yían háwair mamela ókkol baade gelle ek bosór age intanet hári diyé de e zaga ókkolot bicí bura ar bári dóro gorí insani hókor jurum ókkol gorédde yían Arkanor awam ókkol Covidor perecanit intanet sára gorí rakí hóbora hóbori andárot raikké de ínor samna gorá foredde ín insani hamdorodir babote hóbora hóbori ókkol hári raikké buli Amnesty Internationale elan goijjé de ere zaher goijjé. Arkanot militari karwai ókkolor babote ICJ camil dec bidecor sipsap daba ókkol zedún boçíbo boçók, Amnesty Internationale faiyé de sabut ókkol mozin Bormar militarir bútore jurum gorédde ítarare seza diya sára endilla mamela ókkol óat asé buli Amnesty Internationalor Asia Pacificor babote director Nicholas Bequelin-e hoiyé. Bormar hókumote Covid-19 farare tíya goráibolla maincóre górot tákibolla zor didde woktót Arkanor de Cíng elakar mazé awam ókkolore ozota forwa sára maredde ín war crime-or jurum goré fán óiye buli hoiyé. Maincór goba ókkolor de satellite-or foto sabut ókkol mozin militariye insani hókor jurum ókkol gorát asé de sabut ókkol hásil gorí faijjé, zínolla dóro gorí insani hókor jurum gorédde. Etolla goríbolla UN Security Councilor torfótti Bormar hálot ókkolor babote dec bidecor jurumor adalot ICC t far gorái dibolla Amnesty International e mutaliba goijjé. Zulum toziya bon no, militari zulum aró bicí bori cák ói giyégoi, endilla zulumor lehaz sára hárkotor jurum ókkol dec bidecor jurumor adalotottí dóra foribó de mamela UN Security Councilor torfótti karwai gorá foribó de buli Nicholas Bequelin e hoiyé. Mongdo district Budidong edde Mongdor mazé Bangladecor ekulti bekanuni wapes aiccé de 28 zonoré dóra gorí hamor fúañti 6 maicót dóre ziyól diyé buli Budidongor immigration idarattí Chief of Staff Officer U Myo Tin Htun ye hoiyé. Manúic ítarattí insani hamdorodi furafuri asé, lekin COVID-19 aba biyaramor woktót wapes goledde iín e elakat asé de maincólla dhoóñr hótara asé. Biyaram faraiyá manúic aiccé de yó asé de etolla dunú somace yó eteraz gorér ar uottí diyé de zimma asé de etolla endilla mukaddima gorá foijjé de buli hoiyé. Budidongot bekanuni wapes aiccé de 15 zonoré decótti sur gorí neela de wapes golar ain 13(1), himayoti modot gorá 13(5) loi mukaddima kúli 13 zonoré Julai macór 6 tarikor din Budidongor adalotottí dóro ham loi 6 macór dóre ziyól diyé. Gurafa ekzonoré walidar ókkolor ere gosai di insani modot diya wapes zaga dórai diya de Torkir monsuba UEHRD r listot asé de ekzonoré adalotottí azad gorí diyé. Mongdo mazé yó bekanuni wapes goillé de 19 zonoré 13(1) loi mukaddima gorí Julai macór 6 tarikor din sair zon, Julai macór 2 tarikor din sair zon, Julai macór 3 tarikor din háñt zon, bekkúne 15 zonoré Mongdor adalotottí ham loi 6 macór dóre ziyól diyé. Dui zon gurafaré walidar ókkolor ere gosai di UEHRD r listot asé de dui zonoré eri diyé. Gurafuain bekanuni goillé de 80 zon lóti asé, gurafuain ókkoloré bad di 34 zonoré 1940(7) immigrationor ain loi mukaddima kúli karwai gorér. The Art Garden Rohingyar mazé kobita ókkol uiththé de ere Inglicor kobita sóuwa uiththé, iín óiye de Ro Kabir bin Kasime likké de My Dear Mate hoó de Añár adoijja sáti, Asma hoó de Ma Tingtinge likké de Life hoó de Zindigi, Two Different World, zibá R.Y. Maung Maung Khinge likké Duwá Forók Forók Duniyai, Rocídulla Conainge likké de My Heart Is Crying hoó de Añár Dile Hañder, Umor Malike likké de What a Pen Can, Kolom uggúaye ki gorí fare, ar akerigúa Myo Mo Aunge likké de Matter of Escape hoó de Dónor Woja. Ei kobita iín Inglicor mazé The Art Garden Rohingya page or mazé uiththé. Arkan News ore towajjo di diyan diyó de yíanolla cúkuriya.